3 years when we're required. I call Willow Jean Prime. This will be better. E te māngai o te whare tēnā koe. He tino honore tēnei māku te tū ki te kōrero e pā ana ki tēnei pukapuka kātahi anō ka puta mai, arā, He Puna Hao Pātiki. He aha tēnei mea te ripanga kaute? E ai ki te ture, me whakaputa tētahi rīpoata, tētahi rautaki, ā, e whakamārama ana pēhea te nui o ngā rawa, ngā rauemi o te kāwanatanga, o te Karauna, pēhea hoki te nui o te nama o te Karauna. He aha ngā nekenekehanga o ngā tau ki muri? He aha te tirohanga whakamua? Ko tēnei pukapuka he huna, he puna hao pātiki e mea ana i te mutunga o te, te marama o Pipiri i tērā tau, neke atu i te 314 piriona tāra te wāriu, te nui o ngā rawa, ngā rauemi o te Karauna. Tata ki te 117 piriona tāra te nama o te Karauna. He āhua pai tēnā, he pai tēnā ki te tirohanga, engari he aha ngā taimahatanga? Māku e kī atu, i roto i te iwa tau kua pahure, Nā koutou ki tērā taha o te whare, kahore koutou i whai whakaaro ki ngā mea tika, kahore koutou i hoatu te moni ki ngā mea tika. I roto i tēnei ripoata, tēnei pukapuka, ka kite, ka kitea, tata ki te 20 paeheneti o ngā hohipere, he taretare, he pakaru. Neke atu i te 38 o ngā kura, me te 30, 25 mano o ngā whare kāwanatanga, neke atu i te 50 tau te tawhito. Tēnā pea he āwhā kei te heke mai, tēnā pea he rū whenua anō. Engari, e pai ana kei konei mātou i tēnei taha o te whare ki te whakatikatika i tēnei. Kua kite i roto i te tahua pūtea katahi anō ka puta mai, e hoatu moni ana mātou ki te hanga whare, ki te whakatikatika i te hauora, te mātauranga, ki te āwhina i ngā rohe, ki te āwhina i ngā whānau anō hoki. Engari e hiahia ana ahau ki te kōrero ki tētahi mea hou, ā, kei roto i tēnei pukapuka, kei te wāhanga tuatoru. Arā, ko te whakapai ake i te hono o te whakahaere ripanga kaute ki te oranga. He mea hou tēnei, he mea nui tēnei. Tēnei mea te oranga. E titiro whānui ana mātou ki tēnei mea te oranga. Ehara i te oranga o te pūtea, o te moni noiho. He nui kē atu te oranga o Aotearoa Niu Tīreni i te nui, iti rānei o te pūtea o te Karauna, i te nui, iti rānei o ngā rawa me ngā rauemi o te Karauna. I te nui iti rānei o ngā nama o te Karauna, mehemea kei runga, kei raro i te raina, mehemea he whero, he pango rānei. He aha te pai o te whakapau moni mehemea kahore tātou e āta titiro ana, āta wetewete ana, āta tatari ana, āta tatari ana i te oranga o te iwi? Mehemea e toko ake ana te oranga o te iwi, o te tangata. He tirohanga whānui ki tēnei mea te oranga. Ehara i te oranga o te moni anake, engari ia ko te oranga o ngā rawa ōkiko, ā-tāngata, ā-pāpori, ā-aotūroa anō hoki, ka noho hei tūāpapa mō te oranga. E hāngai ana tēnei ki ngā mātāpono whakarite i roto i te Anga Paerewa Oranga, Anga Taumata Ora, arā ko te Living Standards Framework a te Kaitohutohu Kaupapa Rawa. Arā noa atu ngā āhuatanga ka kīia ko te oranga, tae atu ki te whai whare, te whiwhi pūtea hoki, te whiwhi mahi hoki, whai wāhi ā-hāpori. Kia pā te pārekareka o te ratonga o te taiao, te mātauranga, te hauora, me te taituarā anō hoki. He tuatahitanga tēnei, he tīmatanga pai. Kia ora. I call Lawrence Yule. Mr Speaker, it gives me pleasure to speak to the investment statement.